Warisi Germany ki Phungga Wari dagi imalonda handokjabani. Wari handokpirakpa Suraj Athokpam. Taminarasi Phungga Wari RAJKUMAR amasung mahakki YAI SAGOL. Sahisa kaya marumgi mamanggi warini. Germany ki ningthiraba sahar amada yamna salanda haisingba thauna laiba ningthau amakhak palammi. Hariba ningthausigi masanupa amakhak pokjarami. Mahaki maming Gilgert haina maharani na nungsina thonbirammi. Gilgert asukki matik masak mataw phajaba angangni. Adugi sumathakta wahay wata mawahay makhonjelsu asukki matik nungsi. Maramsina angangsiki wahayda mipum khudingmag pumsum hek sumatlammi. Asumna haraw tayamna awat apalaitana layramba ningthawdu karigumba awabagi nonglay amakhak ikhang khanghodana oiraklammi. Madudi ningthawgi taloy maharani du khanghodana anaba amana maram oiraga mahak asi lamdam yawkhirammi. Asumna maharani du khanghodana laikhidrabaduda ningthaw mapa masadu awabagi ipakta tarammi. Mama laytraba Gilgert matam supada ningay tawraga talay saw thau hayba yaramde. Mama piyo hayna mapabungda ningay tawrammi. Mapabung ningthawdu maharani kayna bagi awabagi mathakta Machagi ningay na amog, makokta makut hapa haybadu toklare. Nong maginumidang wayramni, ningthong na sagwal tawraga laklammi, aduga apakpa lamhang amagi sidayda, sinta tawraga mahag, mamit usilaga, mapisintaraga, pamlaga layrammi. Mahak na pamlingay sida, masak mataw layrimbigum ning TV, nupi amakag, ningthawgi mamangda laklaga, asum na amog hayraklammi. Maharas, adum na karigi mapamsida, Naitom kaplaga layribano. Ibema, aygi wapamse nangonda hairubagi kanaba layroy. Malem sida aymok laibag thiba ningthaw haibado layramloy. Oh, nahaksu aygumna laibag thiba miyoyra. Nubidugi wadu tarabagi matungda ningthaw na amok makha taraklammi. Aygi awaba haibabu sini. Nong maninisigi mamangda aygi ranido laikhidre. Masigisu mathakta angang oiriba isanupana Mamapiyo hayna numit khudingi ningay tawribani. Masigi khangamdraba senasina ay itomta thawai tharasira hayna phawba khalabani. Oh, yamna nungayte adomgi warise. Aygi ming Rani Kliota kawi. Maharas, aysu thangnaba lamdam asigi maharani ni. Hawkiba sahida atopa hingsaba singna panba lamdam amagi ningthongna landarakpadagi aygi ipuroiba ningthongda hatpikre. Aybusu makhoyna hadanaba hotnari. Pumnamak asigi mathakta aydi imite icha ama phawba ujade. Maram mayam asina ayna hingliba mahingse sirabra sanglibra haiba phawba ay khangjade. Asumna hairaga nupidu hikna kaplammi. Nupidu gi nunghiknaba matawduda ningthawna amok hairakhe. Oh, nahaksu aygumna pungba kairaba punsi ama oiraba. Masigi matungda makhoyni mafamsida numit khudingi laknaraga awa nungay wari kaya marum paudum narammi. Asumna makhoy khangna chanaba haibadu oirakhe. Amana amabu thamoyda nungsiba kauba khongphamdu oirakhe. Matam khara leragadi Rani Kliota bu ningthawduna luhonglaga laurammi. Tasengna Kliota si mabuk mapaw yamna phabi nupi laktagi athoybi ni. Mahakna konungda hek yorok pamitkupta RAJKUMAR Gilgert ki mapina thomatlaba maithongdu uba matamda nungsiba na ngaurammi. Masamak ni hayna khanna mathada kolaga kapsay. Mamagi mataw uba matamda angang oiriba Gilgert na waraw na hangi. Ima, nahak aybu nungsidabra. Asuk ko'y base kadayda lulubage. Imagi bungo, ima lakle. Imagi anaba layang chalubane. Haujikti ichabu kaydaw nungda taduklaroye. Imagi Gilgert. Asumna Gilgert amadi Kliota ginung sinaba matawda ningthawdu pungpen hek pelammi. Poktaba mama amani haibagi mami Kliota da layramde. Maram simak na ningthawdu haujikti laybaki thoram thawdada mapungpha na honaba ngamle. Matamge khonglay matung inna Gilgert su pakhang masa phare. Adubo mahak Rani Kliota da angang masa amagum kebadi toklamde. Kahena tonan ba haibadu oiraklammi. Nong madi Kliota na saurakpadagi asumna hayrammi. Imagi Gilgert, nahak haujik angang natrabani. Napabung na salibase. Sa taan ba loipot khomba pumnamakse
nahaksu matung inaraga mateng pangba yaribani. Yumda aigi nakta sum leiraga nahakna karamna hayang waining thau airaga leibaksi ngakadoribano. Hoi ima, ai hayangdagi pabunggi matung ilage. Gilgard na asumna masinda hairabasu masada atanbagi lainana naribani. Mathangi numitta ningthaudu sa tanba chatnanaba sem sarame. Gilgardti madu yauba saraga tuminna leitharaga lehaurammi. Aduga mama Cleotagi phamungi kangkhada lotlamme. Mahakna lotpadu kanasu khanglamde. Numittu Gilgard na yamna angakpa thaudok amakhak uramme. Madudi nungthil chupadu mamahak kangkha makhada lotlingai matamda leimaidu khanghaudana niglaklammi. Ngaihak leiragadi leimaidu chekhairakhi. Aduga akiba phanglaba machi ani panba hingsabi manba amakhak thoraklammi. Aduga mahakna hairakhi. Cleota, ningthaugi masanupa Gilgard yumda leibra natragana chatkrabara. O mahakti mapagi matung ilaga thabak chatkhiye. Phare adudi aigi chakthak piyu. Masigi matungda Cleota na hingsabi adugi damak yaw athongba mathel puthoraklaga pijarammi. Adudagidi hingsabi na hairakhi. Nahaki mathelsi yamna hawi. Ai pungpen hek pele. Ngasidagidi aina nangbu hatpagi wareptu hongduklabani. Nahak naning tamjaro. Asumna hairaga hingsabidu adumak mangkhre. Ngasaygi sekhaiba leimaidusu amuk hanagum leikre. Thokiba thaudoktu Gilgard na loinamak uhaurammi. Mahak aduki matiksu kirammi. Mathangi numitasu mapabung ningthongna thabak chathokpa matamda Gilgardti tumina leithahaurammi. Rani Cleotagi table makhada lotlammi. Hariba numit adusu machi panba hingsabi amakhak thoraklammi. Aduga hingsabi tuna hairakhi. Cleota, ningthaugi masanupa Gilgard yumda leibra chathokhibra. Oh, Gilgardti mapabungga loipot khomba chatkhiye. Phare aibu nahakna kari pijagadori. Adudagidi Cleota na hingsabi ani subidugi damag hameng athongba pijarammi. Hingsabidu yamna haraungna hairakhi. Cleota, asak hauba mathel siti ai punsida khak chakhidri. Ai pungpen hek pele hei. Nahakpu hatpagi wafamdu toklagani. Ngasidagi nahak naning tamjaro. Asumna hingsabidu mangkhirammi. Humni suba numituda Cleota na singnabadagi Gilgardta amuk hairammi. Imagi Gilgard, nahakpu napabungi mateng pangba chatlo hairaga lolaga sumlaribasibo karino. Madu ima loinamak khangeko. Masi matungda tawranu. Aina tasena saukrabadi nahaki aphaba oirakloiko. Ima, ngasina aroiba oina yumda losage. Masigi matung tarakpadi imana haibado ai loinamak yazage. Masanupa Gilgard ki waduda mamasu yaroi haiba ngamdre. Maramdi Gilgard ki nuksiba wahai khonda mipum khudingmakpu summa ngamlibani. Numit adu mamana Gilgard pu thonggi marumda lothallammi. Numit asisu machi panba hingsabi pibam yamna kairaba amakhak thorakhi. Aduga asumna amuk hairammi. Cleota, Rajkumar Gilgard yumda leibra natragana chathokhibra. Oh, mahakti mapabung ningthauga lam koiba chatkhiye. Nachin thiganu Cleota, mahak mafamsida lotlamba tarabadi afaba khak oiroi. Hoi, madusu yai. Aina haiba thajabiyo. Saubigano. Aina adonggidamak iroi amakhak thonglibani. Masi chabiyo. Asumna hingsabiduna iroi athongbadu chaba loirabagi matungda asumna amuk hairammi. Nahaki mathelsi adukki matik hawe. Mafamsida nahaka aiga wari saribasi kanaguma mina lona yenglamba thoklabadi. Yengliba misaktu laithung paklaga masadu pothaba phangdaba oirasano. Asumna hairamlaga hingsabidu adumak mangkhre. Hingsabidu hek chatkrabagi matungda Gilgard ki masadu mai hauna sarakhi. Mamai mamittu athiba masak oiraklammi. Mahakna mamada amuk hairakhi. Ima, pumnamak mangle. Aibu karamna pibamsidagi kokadoribano. Aigi oiribai tausida pabungdi soidanamak awaba oirani. Imagi ibungo, imana haibaduni. Mapa mamana haiba wahaising masana indrabadi punsida khudong thiba kaya marum lakaniye. Adubu ima wa haige munataro. Se, paishillo. Masigi sana khudom ahumse khwaidagi pikpasi hana sijino.
ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦ ꯂꯧꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯇꯨꯝ ꯇꯥꯕ ꯍꯩꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯊꯥꯗꯧ ꯍꯩꯁꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤꯒꯅꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯩꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯞꯈꯤꯅꯤ ꯍꯩꯁꯤꯒꯤ ꯂꯦꯞꯐꯝꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯉꯝꯕ ꯊꯧꯅꯥꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯔꯣꯏ ꯃꯆꯤꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯌꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯄꯤꯊꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯍꯦꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯀ꯭ꯂꯤꯑꯣꯇꯥꯅ ꯒꯤꯜꯒꯔꯠꯀꯤꯗꯃꯛ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯈꯣꯡꯁꯥꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯣꯡꯆꯠꯁꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯅꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯣꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯍꯥꯠꯈꯤꯒꯅꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯅ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯊꯤꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯋꯥꯕꯅ ꯂꯥꯡꯒꯣꯏ ꯆꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯉꯨꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯜꯂꯤ ꯒꯤꯜꯒꯔꯠꯅ ꯃꯇꯨꯝ ꯇꯥꯕ ꯍꯩꯗꯨ ꯂꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯩꯗꯨ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯊꯥꯗꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯩꯗꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯔꯒ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯩꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯆꯦꯜꯂꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯕ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯡꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜꯗꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯒꯤꯜꯒꯔꯠ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯏꯕ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯗꯔꯛꯄ ꯊꯨꯝꯃꯣꯛꯁꯤꯗ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯤꯡꯊꯛꯁꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯤꯡꯊꯛ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯇꯧꯔꯒ ꯒꯤꯜꯒꯔꯠꯄꯨ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞꯇ ꯒꯤꯜꯒꯔꯠꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯤꯛꯄ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁꯛꯍꯦꯜꯂꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯅꯆꯦꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯡꯉꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯌꯨ ꯑꯍꯥꯎꯕꯁꯤ ꯊꯛꯈꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯔꯣꯏ ꯃꯆꯤꯗꯒꯤ ꯌꯨ ꯍꯩꯔꯒ ꯒꯤꯜꯒꯔꯠꯄꯨ ꯄꯤꯊꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯒꯤꯜꯒꯔꯠ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯅꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯒꯤꯜꯒꯔꯠ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯇꯨꯝ ꯇꯥꯕ ꯍꯩꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯗꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯩꯗꯨ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯆꯤꯡꯊꯛꯇ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯒꯤꯜꯒꯔꯠ ꯉꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯎ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯄꯤꯔꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝꯁꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯥꯔꯛꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯗ ꯒꯤꯜꯒꯔꯠꯅ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯣꯛꯊꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯉꯝꯂꯛꯂꯣꯏꯀꯣ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯦꯟꯕ ꯌꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨ ꯄꯤꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯁꯦ ꯌꯨꯁꯤ ꯊꯛꯂꯣ ꯅꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯒꯤꯜꯒꯔꯠꯅ ꯌꯨꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯃꯤ ꯆꯥꯝꯃꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝꯁꯤꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯨ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯨ ꯆꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯖꯕꯤ ꯍꯦꯂꯦꯒꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯄꯤꯌꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯑꯐꯕ ꯐꯣꯜ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ ꯒꯤꯜꯒꯔꯠꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯆꯤꯡꯊꯛꯇꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯪꯊꯈ꯭ꯔꯦ
Hingsabi sikrabagi matungda Gilgard na turel tamna lakpa matamda Helega adu hi ama tonglaga leirambadu thengnarammi. Rajkumar bu hek uba matamda Helega adu chenkhige tawi. Gilgard yamna thuna chensilaklaga hairammi. Malemda nupilaktagi thoine hena phajabi Helega. Nahakna aibu pamdaduna chelabasu aina nahakkidamak khudopsima tangdi khudol tamjari. Masi lobidrabadi aigi mapokse ikaibana punsi chuppa lehoraganido. Rajkumar Gilgard mahausana laisi lekhol seli. Aduna Helega onthoroklaga amuk hairakhe. Aisu nahakpo hek ubamaktada thamoida tujungba nungsiba phawe. Nahakna nungsina piba khudol simatangdi ai lawjarage. Aduga aigi tungdadi inabirakano. Nahaki khudong thiba soidanamak oiniye. Asumna Helega hi holaga chatkre. Tawbatabu mahak khudoptugi mayayna amuk halakhe. Ay nahakpo thadoklaga chatpangamdre. Aigi nungsiba. Adubu yamna luribadi nahakna aibu lauge khalabadi aigi ipado mitrang haiba hingsabani. Mahakpu maithiba piba ngamdrabadi aibu lauba phangloye. Asumna makoy ani wari kaya marum sanarabagi matungda Helega na samatu kaya marum yomsilaga Rajkumar bu mayumda purammi. Mayum hek yaubaga Helega gi mapana Helega da hangi. Ipagi Helega, nahak ngasidi mihing manam namme. Kari thengnarapage. Ipa ibungo, nasa karisu thengnarakte. Aina purakliba samatu singsigi manam oramganiye. Hingsaba mapadu masanupi na haibadu thajaramme. Maramaduna amuk hairakhe. Pare isanupi. Se, masigi so singsi loksillo. Aduga so lonba ka amakak laribado. Kanasu changhangano. Ipa umangda thabak chaluge ko. Asumna hingsabadu hek chatkibaga Gilgard na Helega dagi sodu laurammi. Aduga so loliba kadu hangdukluba matamda yamna phajakraba sagol amakak leiramle. Matamduda sagoldo na hairakhi. Aigi mapu kakhatlo aigi inanganda. Hi yai sienba thangsangsi paikhatlo. Aduga naning tamna thauro. Sagoldo na wanganglakpadu taraba matamda Gilgard tu aduki matik ngaklammi. Mahak na ngakligay matamsida Helega na amuk hairakhe. Rajkumar, sagol sige maming galpeksi kawe. Mirol ngangbani. Mahak pu hek tonglabadi mahak na nangbu ipagi manakta puraga chenkhigadawribani. Maduda nahak khudong thiba tagadawribani. Aduna masigi chaitekse pasinbiyu. Masibu hek thadaba matamda mafamdu khudakta umang onkhagani. Asumna hairaga Helega gi mamittagi mapi tarammi. Gilgard sagolda kakhatli. Aduga thangsang amasung chaidu pairaga sagoldu thauba hauwi. Aduga Helega gi akoibada amuktang thoromlaga nuksitki mang thana adumag thauraga chatkhi. Galpheksina hingsabana leiriba mafamdu tamna chansillammi. Matausina hingsabadu nganglaga Rajkumardu phanabagidamag chansilaklammi. Adubu khajiktang ngairaba kanda Gilgard na Sai matektu thadarammi. Haujikti ujau kaya marum leimaidagi phawalaklaga umang amakhak onthokre. Hingsaba amadi Gilgard makhoi anigi marakta ujau kaya marum haurammi. Hingsabaduna ujau singdu yalaga amuk tanarakhi. Handakti Gilgard na mahaki leijariba thauna pumnamak puthoklaga hingsabadu thangsangna yalaga hatoklammi. Aduga hingsabadugi mangaktu kakthaklammi. Masiki matungda Rajkumar Gilgard mayum konung tana sagoldu thauraklammi. Mahak na lambelda huina kapagi makhol tarakhi. Madu taruba matamda mahak aduki matik nungairamde. Ima nasalakle haiduna mahak kaplammi. Aduga yamna thuna khara hena yangna sagoldu thauraga laklammi. Mahak na konung hek yorokpa matamda mahaki yoksabi mama Cleotabu ningthongna machanupa hatpa mamani haiduna thauri yalaga hananaba yathang taurakpa mitkopni. Tanja asimaktada Gilgard na chansilaklaga phamungda machagi wakhalda ngauraga leiriba ningthauda hairammi. Pabung Maharaj, ima nuksibidi kadaida leikre. Ai halakle, imagi maral amata leite. Masagi makholdu taba matamda ningthaudu khudakta anaba phakre. Lanjadrabi Maharani bu kauraga chenthorakhe aduga amuk hairammi. Aigi nungsibi Cleota. Nahak muk phaba nupi malemda leiramgani haiba ai thajade. Nahak na isagi damak punsi chuppa kathokpani. Wakhal thenbaning thau aina
ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀ꯭ꯂꯤꯑꯣꯇꯥꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯒꯤꯜꯒꯔꯠꯅ ꯇꯝꯂꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯔꯥꯅꯤ ꯀ꯭ꯂꯤꯑꯣꯇꯥꯅ ꯃꯃꯧ ꯍꯦꯂꯦꯒꯥꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯅꯧꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯍꯧꯈꯤ꯫